Mila Stašević, Umerenost u svemu, iz zbirke Put do čoveka. Osjećanja ljude zadovoljnim čine ako uspeju izaći iz svoje pomračine. Tražeći puteve kroz novac i moć, najčešće pronađu smrknutu noć. Kada bi u sebi svetlost tražili, njome bi svaku patnju ublažili. Navikli su na reči grube i oštre, a razgovara se samo putem pošte. Poslove završavaju hladno, odmereno. Sve je materijalnoj strani usmereno. Niko se ne trudi ni u oči da pogleda, samo uobičajeno zdravo radi reda. Ko uzima novac, ničeg se ne stidi, niti u tom nešto neobično vidi. Iako ponekad troduplo naplaćuje, ne osvrće se i samo ide dalje. Kada jednoga dana niz brdo krene, samo se zapita zašto baš mene? Prirodni zakon nalaže umerenost u svemu, uzimanje i davanje uz nameru poštene. Sjelo. Kolo se kreće i pjesma ori, igra proleta, dabarka i bosanka. Dok na zidu petrolejka gori, nigdje nema ljepšeg boravka. Polako kreću igre nove, natpjevavanje neprestano traje, svako kroz pjesmu ispreda snove, što ljepotu ovoj večeri daje. Zov ljubavi, čežnja, osjećanja iskrena, širila su talase vedrine do kasno u noć. Bila su to predivna vremena, kada mjerilo uspjeha nisu bili novac i moć. Nije se tražio nakit, piće, ni cvijeće. Kroz pjesmu se ljubav i želja zborila, a ne kroz novac, kola ili parče odjeće, da bi se dobar utisak i slika stvorila. Vratimo se malo ljepšem druženju, tradiciji, kulturi i starom sjelu, uvijek ćemo naći ruku pruženu, bez obzira šta imamo i u kakvom smo odijelu.